Biyag Titaw. Hello! Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay tintay pa nagdrama, kablawan tay mampay, the Sir Edison Antonio, dita Hawaii, ni Ador Cerezo, kanibakat na Pilar Cerezo, ni Cristel Joy Marba, dita Sultan Kudarat Mindanao, ni Edeline Almazan, kanibalalang Edjulin. Hintay nga rudan danggan ti episode 179. Dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Darwin, si kaman payla ang tibaon ko agdalos dito'y balay ko. Wanan ti Salome. Nagsakit nga minti sakak, iso asa anak unay ang makagaraw. Di ka matanagan, tangdanan kang agdalos. Wanan ti. Ibagam laeng no anya lagi ti dalusak. Dalos sam tintero a balay ko, Darwin. Mabalin mo, ti mangrugi. Nalpas ako na nagdalusan ti. Oh, at tititangdan mo ang nagdalos, Darwin. Ah, Alam mo, tapno makawid kan. 40 pesos lang titangdan ko ante. Nagmalmalamak ang nagdalos. Rinuotak taglawlaw ti balay. Ken pinunasak amin akagawaan iti salas. Sana bali time papas mo matinangan itay dito'y balay. Anya? Ti panangan mo dito'y balay ko ti maysa at hangdan mo. Kaputan agado ti kindan mo. 40 pesos lang ang titad ko. Ante, Di ka nagreklamo. Tinapatag. At daitad ko at hangdan mo ang nagdalos. Alaw mo, tagawid kan. Apay nga may nanapan ka pailaang iji balay ti kabsat ka. Amom lang arudan ang naalas ti ugali na. nakita na kami nalimaba si Jay paraangan na tatang. Pinayaban na ngagdalos si Jay balay na. Gaputan na sakit kanu Jay saka na tatang. Una, ngam apay a 40 pesos laang tintandan na king ka. Nagmalmalam ka ang nagdalaws. Dahita mo timbaga kinanti. Tangdan ko kanun Jay kinan ko ije balay na. Anya? Talaga naman luka ka nagdalos si Jay balay na tata. Iso kaya't kuntagid na. Maskin nga ginanak. Dadaba pa nakintun parbangon. Ha? Anya ti aramida no parbangaw. Sumurot ka na kiti karuba tayo amapan agkalap. Iti ikan ije baybay tatang. Iso pa ije maalak asidaan tayo. Dito'y balay. Anyat mapaspasamak kada kayo, auntie. Si kamat gayam, Brenda. Ay, nasakit pa ilang ti sakak. Ha? Manon nga aldaw ang nasakit ti sakak. Awan mo't maibaon ko dito'y balay nga agluto iti kanak. Gaputag may sakmat. Uray tangdan ako no iso. Ha? No kayat mo si kanti tangdanak nga agluto iti kanak, Brenda. O sige, auntie. Anyat luto ka kanan nyo, aya. At da ijay ref ko. Luto man kit DJ bangos Tyson tisida. O sige, auntie. Auntie, nadadaal mo't gayam Jerefio. Saan mo tinagan antar? Anya, mayat pa'y mat daytay di kalman. Nalausan di bangos alutuak ko ma, auntie. Ay, ti awanan pain at Darwin. Ha? Ni, apay ni insan Darwin, auntie. Isulakit di tinang dadaal iti ref ko. Anya? Iso nga men ti pinagdalos ko dito'y balay iti kalman. Dinadaal nan ti ref ko. Nadadaalan ti karga ti ref. Auntie? Naskan ani Darwin ti mang patarimaan iti ref ko ang nadadaal. Iso lang matinang ilukat iti kalman. Tanangala iti inuman na analami isa danom. Ha? Awanan ba inday tao? Anya? Ipabasol ni auntie ti pan nakadadael ti rep na kanyak. Wen kasinsin. Kasta unay apong tut na iti ijabalay na. Si kakanumot ti mang patarimaan iti nadadaal aref na. Apay kumangay nga ipatarimahan ko. Talaga siguro ang madadael jeref na. Awan mo ti sabaling nga naramid ko. Linukatan, ken nangalakla ang met iti nalamiis adanom nga inumag.
Dahil lang mo. Matlagayam. Eh, talaga naalas ti ugali ni antian niya. Ipabasol na mutan kan katipan na kadadaal ti ref na. Makamuditan ka sinsin. Jak ipatarimaan je ref na. Tas saan kumot adinadaan. Awan ka, apay nga mum data. Napan ka di je balay na? 5 basak langit ay. Ngam nakisarita kanya katangdanan nakagluto iti kanan na. Anya? Kapilitan anapanak gimatang iti ilutok akanan na atan nalaos mutan ti karga ti ref na. Kunan na atang danan nak saan mo't gayam. Anya? Inaramid na mo tikastakin ka kasinsin? Ha? Anyat kaya't masawan? Pinagdalos na ka nagmalmalam iti kalman. Ngam, among ka di, 40 pesos lang tinted na atangdan ko. Anya? Ay, una yan. Ay, sa bagay, no siya, sana balay na dinaktang danan. Tainlutok laang matitikanan na. Sa bagay kasinsin, tirigat na. Ipabasol na mutin kanyak, no apay anada dahil tiref na. Nay, apa yan? Apa prusang matan ti tiyambaw? Ay, nagsakit ti tiyan ko, Manong. Anya? Basol day jay Brenda. Iso ngamin tinagluto iti kanak. Ay, Apay apabasulam ni Brenda. Talaga la siguro ngagsakit ti tiyan mo, ading ka. ay basol na. Ibagam kin ni Brenda. Taiso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. Anya kumangay ti kwartan apang bayad iti ospital. Kahit awan mo ti panggadan na. Ay, naskan nga iso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. No saan agapukan ko ana, saan kumamat nga agsakit ti tiyan ko. Ay! Ading ka, adala siguro na ikontra tinan mo. Iso asim makit ti tiyan mo. Ay, una yan ti kastoy. Luklukwan dagdagi jay akakanak. Kaya't dak pa yan napatayan. May samot na di a Darwin aputot mo. Anya? Tultungungan da ka lang arudan dagiti ka anakam. Adapay lang maibagamot kadakwada. Ay, di mo man kanunungan dagi jay nga ubing Manong. No saan ko maadinadaal ni Darwin Jeref ko? Saan ko maanadadaal dagiti makmakan ija unag tiref? Anya? Dayjay mat a Brenda, nalabit nga inikan na iti pagpasakit iti tiyan jay inluto na asidaan. Iso ang nagsakit ti tiyan ko. Ay, awanan bain na dya babae. Una yun yan ti Salome, tatang. Kastagaan ti bagbagana. Ay, win nga raw anak ko. Mapabasol kayo pa yan at imulong kingkwan. No kastamot lang ti aramid nanti. Nasaysayat langan no saan kami nga masasidagan ko na, tatang. Narigat ti mapagpabaso. Iso aliklikan mi langan ni auntie. Kitaan yun ni kasinsin Brenda. Pinabasol na pa eh. Katimulong lang arudan kenkwana. Ay, jakman na mo, no apay akas jay ti ugali ti kabsat ko. Iso siguro ang pinanawan di asawa na, gapoy ti naalas nga ugali na. Tatang, Ay, narigat nga agpaiso at tulungan ni Antem. Tapabasulan na kamad, no adda di na magustuhan, kingka. Awanan kayo iti bayan. Di dakpay amo at tulungan dito balay ko. Labas-labasan daklatan. auntie, pasensya ka, tadlangamin papanakno ko. Ay, una yan! Awan pa'y sirsirbi matao. Dinadaol mo lang arudan ti ref ko. Dinakpay pampansinan ang nakatugaw. Auntie, Amom lang arudan ang nasakit pa'y lati sakak ngaging gaita. Dinakpay amo at tulungan. anya nga minayati iparamid mo kanya kante. Ingka man labaan dyan murang ko. Diyak makalaba, gaputa ag sakit pa'y laang to'y sakak. Anya? Di ka madanagan, tatangdanan ka, Darwin. Dagiti laang nadadagsen ti labaam. Auntie, Ala, agtignay kan, sambutom ti darang ti init, tapno daras mamagaan dagiti lupot ko. auntie. Agtignay kan! Ah. Aglaba kay ti lupot ko! Tangdanan ka ba? Sige, auntie. Di kang harap agungat anya mo to. Ni, si kamot ng tinaglaba iti lupot ni auntie kasinsin. Uwan ka sinsin. Nagisarita kanyak nga ilabak dagiti murang na. Kasanon no adamanan maibaganakan ka. Bebe aklatan. Amangan agkabawan. Uray saan ako natangdanan.
Tulong ko lang kin ko na ti panaglabak. Sa bagay, ang tay pagsasawan na kamanan iti sana nasaya at timadi. Naglaing nga ron ngagpabasol. Masya na kin ko na. Kaputa na sakit nga ro sa akin na. Yung tirigat na. Tultulungam lang aro din. Si kapay ti dakas. Un nga ron ala, tulungan ka matin nga aglaba iti lupot na. Tapno daras ka amalpas, insan. Isubat lagaya madi mo kayat nga alaan titangdan mo. Gaputa dinadaal mo tilupot ko. Anya? Kita man day tili na ba mabistidak? Adamatan pisang na. Ni, jak nadlaw nga dagayang pisang na day tante. Ay, sinayang mula ang day tibistidak. Ante, amang ano sigo doon nga da pisang na day abistina. Naanadak mo ta? Bayadam to'y dinadaal mo abadok. Anya? Apa nga abayada kante? Una, ta dinadaal mo. Paboritok pa'y mat nga rod day ti abistida. Hala, agawid kan! Tatang, nakauyo nga talaga nante. Ay, una yan da dya kabsat ko. No, di mo tulungan, adala ta maibagana. No, tulungan mat, adala ta maibagana. Uy nga ro tatang. Nakakaasimad nga raw, no saan mo atulungan, gaputa marigata na magna. Nakita kalimtag di may sasaka na. Di naman nga ron kaya't nga ipacheck up iti doktor. Pagkakasakit dagiti bagbaga na tatang. At ako mapay papanakitay. Inayaban ng klaeng. Naglabak. Yala, sakot ti makaam mo, makisarita kingkwana. Mapan ka ni tirumbang apapanam, anak ko. Ading kau, imayak ta. Ay, jak kasapulan ti palawag mo, manong. Ala, pumanaw kan. Agpapada kayo amin ngawan ang muna. Ha, anya ka ni day tangay bagbagam ading kau. Awan ti madi nga inaramid king ka ni Darwin. Anya nga awan, kanunungam daya Darwin. Kitam tinaramid na kanyak. Dinadaal na lang arudan jay ref ko, dinadaal na pa ay jebestidak. Ading, talaga siguro ang madadaal jirip mo. Nalimbong ti panunod ni Darwin. Apay ko mga aramidin natin kasya. Siyak pa yan nakabsat mo, tisan mo kanunungan. Agdadata lang arudan ang nakabasol daya Darwin, iso pa'y lati sakit mo. Tanangem day ta pa nagsasaom. Tultulungan da ka tapno saan ka amarigatan kapo taad da nga ron sakit mo. Pumanaw kan, manong. Jak kasapulan titulong yo. Tatang, matanda na haganak. Anya ayati pakadanagam anak ko. Limabasak ita ije balay dante. Nagulimag. Kan awan silaw na. Anya? Tatang, doa mo tinalawas sa dyan nakit-kita nanti sa lumi. Diyak mat, umasasidag kin ko na. Makangagak lang iti agkakasakit a baligas. Uray siya kanak ko. Manipod pinapanaw nak. Diyak matin nagparangging kwa na. Tatang, Ay, nagrigat ngamin nga awatan ti ugali ni Antem anak ko. Nalabit aday tatirasaw no apay apinanawan ti asawa na. tang, Kanayon ngagsakit ti saka na. Iso asaan na makatrabaho ana imbak. tatang. Anya nga tanong sa rungkaran tayo nagsapa, tatang. Kasla sa bali nga mintag parparik na kanyak. Ay, limtagan tintero asakak. Iguriguro ko pa yan, tinakaro asakit na. Sapayag may sak, dito'y balay ko. Awan timang isaganay ti kanak. Mabisinak pa yan. Anya ti aramidak. Awanan timang talyaw kanya kadagiti kakabagyak. Likliklikan dakon. No apay nga italaang ama kami risak. No saan ak kumanaw yung kadakwada. Nalabit nga dada dito'y at tumulong kanyak. Salome! Anda ka di taunag! Tikapsat ko, ay agyaman ak. Wan manong, addaak dito'y silid ko. Sumrag kalatan.
Ada kami kinidarway na adingkaw. Madanagan kami, tasaan ka matan arumrumwar. Ante, langay tinakapsot ha. Naskan nga ipamda kayo nito ospital. Limtagan ti may sasakak. At atan ajak maikaraw. Hindi pa'y lako mga impacheck up mo na ita iti doktor. Tapno maamuan no anya ti talaga asakit mo. Ti amok ngamin kat gagangay lang asakit ti saka. Ang apay nga agsugat matan ti kutil ko. Anya? Diyak kaya't nga ipakita ka na kayo. Gaputan agad doon ti sugat ti sakak alimtag. Ala, tinasayat sakruyan kayo, ante. Ipanda kayo ni ospital. Pakawanan dak manong Darwin. Saan akon anauyong kada kayo? Da kayo matlagayam ti makatulong kanya. Ante, di mon panunutan da ita. Kuna ti doktor, nga nadadahil nga urat iti sakam. Iso alimteg kan nagsugat. Di ka matanagan, ante. Taagimbag kayo matlaeng. Kan, saan nyo na panunutan ti pagbayag yun dito ospital? Da kamin kinitatang ti makaamo, ante. Awan nasaya at ngait din, tiki natangsit. Agpakumbaba ka tapno danto tumulong kan ka. Bueno kagayam, di taan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.